Tapi ngomong-ngomong kuncinya tadi mana ya? Nggak ada kuncinya ini. Hilang kuncinya. Wah, wah. Nggak ada kuncinya. Jadi gue mau dibawa kemana ini? Gue nggak mau tanggung jawab tuh nggak ada kuncinya. Kuncinya hilang. Hilang. Waktu itu gue malu aja di Tapi sekarang. Ntar sebentar dulu. Wah, lu sama siapa aja mauan lu? Sama. Kalau bingung, jangan sukamu. Tenaga ya. Gue yang pakai tenaga ceritanya. Sakit. Ya kan gue laki-laki juga punya tenaga lemah. Diam, diam. Gue sakit diketawain. Sakit, cepetan. Au. Bisa teman. Oh, Bisa. Kok lu asma di hutan sih ya? Teman, ini buat saya boleh. Ya boleh, boleh, boleh. Kedang-kedangan ya. Iya. Sekarang gini, kita cari tempat aman daripada nanti polisi nguber-nguber kita, gimana caranya? Busa lu banyak ngomong. Iya. Iya. Sekarang gimana nih? Cari tempat Yuk. Cari tempat ini. berteduh. Ayo. Cukup buat 3 orang. Cukup bertiga, berdua-dua dulu. Jangan langsung bertiga. Gua kapan? Mana nih? Di mana? Kamu kejeburnya di daerah mana sih? Kamu jatuhnya di mana? Di laut mana? Jauh. Kamu waktu kecebur di sana disenggol julung-julung nggak? Mana ada di laut julung-julung? Gua aja gitu pas gua lagi nyelam, biur aja di sini. Dur, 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 gitu. Nggak ada. Gua ketemu Richard Sambera di laut. Richard Sambera. Gua Elsa Mayora. Jangan bergerak. Jangan bergerak, mau dipoto. Ah. Angkat. Angkat apa? Mana? Apanya yang diangkat? Apa? Hah? Apa yang diangkat? Angkatin peti tolong. Ayo, angkat dong. Ada apa, Pak? Gue cari-cari mubeng-mubeng lu ya. Sini lu. Mau ngabur kemana? Lah Bapak siapa? Kok Bapak ngikut-ngikut kita? Emang lu nggak punya temen ngikutin gua temen sama gua? Ya. Makanya nih gua akrab dong, seragam gua sama. Lu nih gua betato di dalam sel toilet. Apa? Karena Ani. Saya ikutin jejaknya daripada nggak diikutin, yang mana jejaknya, jejaknya yang mana yo. Lari kemari. Pak, nemuin sepatu saya nggak yang kayak gini? Tuh, kalau ketemu solid udah somplak. Sebentar. Ini ada siapa? Saya korban kecelakaan pesawat. Wah ya. Gua lah. Wah ya. Kaget begini semua. Ya Bapak ini siapa, Pak? Saya petugas. Petugas mana, Pak? Pemadam. Keplet tuh. Lu lihat dong penampilannya. Detektif. Apaan? Detektif. Apaan, apaan coba? Lu kenal Hunter nggak? Hunter ya? Ini Detektif. Detektif. Detektif apa Dracula lu? Saya detektif. Detektif. Apa? Ayo. Ya apa? Saya anak buahnya Hunter. Ya namanya? Detektif. Ya. Anak buahnya Hunter bukan detektif. Apa? Dek Susi. Saudara. Lu pikir gua takut sama lu, lihat tato gua nih. Bila kau pergi aku sedih. Papa sedih, mama pun sedih. Duduk. Ah, sorry dong, lu tahu gua di luar sel gua anaknya asik-asik kan. Duduk. Duduk. Bagaimana gua mau duduk jempol gua? Duduk. Yang ini nggak usah. Nggak mau. Kamu bukan buronan kan? Saya sudah bersahabat dengan mereka. Oh, alangkah mengharukan sekali. Bahkan aku sudah berniat meneruskan persahabatan ini ke pelaminan. Wek lagi. Sama gua ya. Enggak. Saudara-saudara sudah saya pegang, tidak bisa melarikan diri kemana-mana. Nggak bisa, Pak. Nggak bisa, Pak. Surat penangkapan mana? Mana surat izin masuk? Oh, surat penangkapan mana orang udah tahu lu buronan penangkapan mana? Ya, biasanya kalau di TV-TV, menangkap orang ada surat ini. Iya. Saya kan ada wanted. Apa wanted? Itu yang ada fotonya wanted. Ya, apa wanted? Pemburu wanted. Iya, wanted itu apa? Ya bahasa Inggris itu. Emang saya kan buron nyusul ibu. Emang sih Duduk lu mau tak bedil apa? Dia nggak tahu, di rumah gua bapak gua petugas cinda. Apa, Pak? Oh, nggak tahu. Nggak sukses, Nggak sukses, nggak sukses ngomong. Jogrok. Tapi kan berani malu. Tapi nggak lucu. Biarin. Ah, ntar pulang dari hutan gue tonjok lu. Aduh, gue ngajak main gangsing. Aduh, pada bercanda aja lu. Biarin kita biar gini-gini juga buronan humoris. Saudara-saudara, Lu mau ke PI nggak ntar? ajak dong gue. Kita rembukan dulu. Kita dulu. Kita nanti kalau habis ini kan kita lapar nih. Iya. Kita makan nanti ya. Bener ya. Iya. Gue dong. Encok ya. Lu jadi manusia kanibal. Iya. Saudara-saudara memperbankan saya. Emang gue saudara lu? Emang saya saudara bapak. Siapa lu? Borgolnya mana? Nih, Borgolnya mana? nih. Ambil sendiri kalau Iya. berani. Tuh. Dekat banget sama itu. Dekat banget sama tangannya. Tuh. Jago dia. Tangan. Kenapa tangan? Buset sakit. Ah, pelan-pelan. Nggak, pelan-pelan. Udah latihan. Sakit. Kalau nggak tabah lu. Tapi ngomong-ngomong kuncinya tadi mana ya? Nggak ada kuncinya ini. Hilang kuncinya. Wah. Nggak ada kuncinya. Jadi gue mau dibawa kemana ini? Gue nggak mau tanggung jawab tuh kalau kuncinya. Kuncinya hilang. Hilang. Waktu itu gue malu aja di Tapi sekarang. ntar sebentar dulu. Wah lu sama siapa aja mauan lu? Ini. Sebentar, saya kayaknya pernah kenal. Gue bagaimana sih begitu? Pernah ikut naik pesawat nggak? Iya. Kecelakaan. Iya. Lihat kakanda enggak? Oh, si Jono. Kakanda. Tetangga saya. Ini istrinya. Hidup tidak dia? Hidup merdeka. 15 tahun saya di sini. Udah Loh. kawin lagi jangan-jangan. Belum. Belum, dia masih duda dia. Duda. Jadi ini Lia. Iya. Waduh Lia. Udah sama gua aja. Kamu ikut saya saja, suamimu selamat. Sama gua aja. Sama elu. Jangan ngomong lu. Enak ya berani gue di sel. Saya menemukan dua kasus. Iya. Pertama kasus hilangnya si Lia, sudah ketemu. Keduanya kamu. Ya tapi Pak saya mohon Pak. Udah, sekarang kita pergi aja. Ini borgolnya kuncinya nggak ada Cuekin loh. aja, cuekin aja Gua nggak deh. tanggung jawab ya. Pak dulu. Temen saya nanti nyusul kemarin jemput saudara. Kapan Pak? Tahun depan kalau nggak salah. Di penjara lagi. Selamat tinggal teman. Oh ya teman. Selamat tinggal. Jangan lupa kalau nemu sepatu kasih kabar ya. Menangislah supaya belekmu besar. Ini